Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukurillah. Saya Hidayatun Asmaul Husna. Saya mahasiswa semester 4 program studi Keperawatan Universitas Indonesia Surakarta. Di sini saya akan mempraktikkan tindakan fisioterapi dada yang merupakan intervensi dari penyakit paru obstruksi normal. Selamat menyaksikan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana Bu kabarnya Bu? Alhamdulillah baik. Begini Bu, perkenalkan saya Perawat Tiga. Di sini nanti saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada karena kan keluhannya Ibu sulit untuk bernafas gitu ya Bu ya kemarin? Ya, Ya, nah nanti Bu tujuannya agar bisa membantu mengeluarkan sekret yang ada di paru-paru Ibu untuk mencegah penumpukan sekret di paru-paru Ibu. Nanti Bu prosedurnya saya akan melakukan penumpukan di sini Bu, kemudian nanti saya akan melakukan hentakan juga di punggung Ibu untuk membantu mengeluarkan sekret. Ini Ibu juga akan bisa ajukan. Sebelumnya dengan ibu siapa saya benar ya dengan ibu saya. Baik Ibu, tadi apakah ada yang mau ditanyakan lagi Bu? Ya kalau gitu saya izin mempersiapkan alat dulu ya Bu ya. Diminum dulu Bu. Pelan-pelan ya Bu ya. 주제를 부려도 No worries at all 이미지 외쳐인가 그래봤자 우리끼린데 내기 전에 my past bets 20대가 얼마 남았어 편한 옷으로 갈아입어 You look nice 기름하여 얼핏 보면 그냥 코미디 이렇게 무해한 파티 처음이지 방금이 격차하는 새벽 2시경 술잔과 감정이 소용돌이쳐 왜들 그리 다운돼 있어 Ini nanti saya akan melakukan penumpukan di punggung Ibu ya Bu ya. Jadi kalau kurang keras atau kekurangan bilang ya Bu ya. Kurang ya Bu ya. Lakukan tindakan dulu clapping selama 2-3 menit. Dan Bu, sekarang saya akan melakukan tindakan jari ya. Ibu tarik nafas Bu. Keluarkan Bu. Lagi Bu, tarik nafas. Keluarkan lewat mulut. Sudah ya Ibu ya. Sekarang saya akan melakukan ini Bu, untuk fisioterapi dada untuk batu efektifnya. Sebelumnya udah bisa nafas dalam belum Bu? Itu kalau Bu nanti tarik nafas, kemudian ditahan 2-3 hitungan, kemudian nanti dikeluarkan lewat mulut sambil dibatukan ya Bu ya. Nanti sekretnya dikeluarkan di sini. Seperti itu ya Bu. Coba ya Bu ya, tarik nafas Bu. Tahan, keluarkan sambil dibatukan Bu di tempatnya Bu. Lakukan tindakan batu efektif sampai dahak pasien keluar. Sudah Bu, sebentar saya bersihkan dulu. Boleh diminum lagi Bu. Nah Bu, ini nanti Ibu bisa tiduran Bu seperti ini posisinya. Agak mundur Bu. Jadi setengah duduk ya untuk menurunkan ini paru penumpukan sekret. Agak mundur lagi. Nah seperti ini.
biar nanti sekret yang ada di atas paru-paru bisa turun seperti itu Bu, tidak menumpuk di atas. Baik Ibu, seperti itu. Bagaimana Bu perasaannya, nafasnya sudah enakan? Agak enakan. Iya, agak enakan. Kalau gitu terima kasih ya Ibu ya, nanti kalau ada apa-apa boleh panggil saya di ruang perawat. Bu, nanti siang saya akan kesini lagi untuk mengecek apakah penumpukan paru-parunya apakah penumpukan sekret yang di paru-paru Ibu sudah berkurang atau belum, seperti itu ya Bu ya. Ya. Terima kasih Bu. Ya, sama-sama.